Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 24 tarík, bad asé, ki bar hoóde, cónibar. Manúic dase, endilla dase, aijja yó beci beci manúic ere ókkol gorom de, hána fina loi beci duk far. Bad asé. Há, bazi ól, añára decór hálot soiya, rasta rasta zorór modde jum jum. E rastar modde gúm zar diriya, hoçé hána, hoçé faní, háre afsus. Bazi ól, aijja nizor decór, ziín niki nizor koum hái no fari, uwacca tiricca mori zargói, hítarare na NGO asé, na modot gorér, na UNICEF e sai farer. Afsus, añára aijja ítarar bafa sinta félai diyéne, oinno oinno mikká bafa bafir. Kintu ere bútore dehá zadde, bout dhoilla bodhoilla manúic ókkol neeli anar asé, dhoilla bodhoilla bahana ókkol di anar asé, tiañ foicá hábolla. Mane ki, hoibar moto nai, endilla gorí planning ókkol gorér, añí hoi fari, kintu mor báiyain, onora zeçé diba do, onora gena guccí loi miliyane, onor bafor átor modde diyane, ítarar sis, ítarar foóñse de, endilla sistem gorí diba. Foroforti zaire hána háni zehón cúru óibo, héñtte añí Nur Kamaloré tuaiba. Toi añí hoiyúm de ki, dibar cómot honó añáre hoói dilane. Añár ham bidiyór sáte, bidiyór sáte di fare de dekíle, onora do, ó bazi ól, ítarar ekkán sinta goró na mor baf báiyain. Bidiyó share goró, aijjar bidiyó ya, please bidiyó share goró só báiyain. Añárar decór kahánigan dehó, kessú maincóttu ibirot hásil óibo. Saiyénore hom se hom modot gorí no faille, dua óile goró. E bizodde aijjar rasta rasta ínolla ya. Mane beci solafira loi, mane rasta rasta giyé hote hote Rohingya beci mori zargói, ene ene. Ar maincór har hána táile beci ocánti ói giyé. Mane ín beggún endilla házar házar manúic ókkol endilla hote hote zorór modde bizi zai de. Hoçé bát, hoçé hána, hoçé fina. Te ehón dase añárar gorom diyó zaha di no farir. Manúic beci ói giyói, mane dase háite loite no fare, Bangladecót zargói.